Kuko abakobwa bo ntabwo bagikunda umuhungu akenye, ntibaki bakunda umuhungu akenye. Abavuga ati: "Mbega ngiye kubaho gute? Ndagowe, mbega urya muntu ko ntwaye nkenye, nzobaho gute?" Uriya gukuye agutakaje ubukobwa, ubusugi bwawe. Wowe waryohewe kuko yabigusavye, ukora umenga niwe muntu muzima. Hakaba aguha amagifuti kenshi kenshi kenshi, hakaba n'uwundi usaba n'2000 akayakwima, hakaba n'uwumuririra ati: "Chéri, birananiye, ndabuze niki", nawe tuvuta akayakwima. Ufise abahungu bashika kuri bane, batatu, bakubwira ngo: "Ndagukunda." Ni za taille zawe zose ushaka. Yo, aho hantu ni intambara ikomeye. Jewe umugabo wanje nigeze kumusaba amafaranga 100 000, ama 50 000. Namusavye 100 000, muga nkaca mbura umenga aranyanka. Mbura ko ushobora gutangwa n'umuhungu akenye, agaca bironka muri couple. Uramaze kubona ko biba? Bibaho. Lloyd TV. Hello bakunzi ba Roy TV, ndabaramukije. Nizere ko mumeze neza, haba ari ngaha mu Burundi canke mu bihugu vyo hanze. Kuri micro muri kumwe na Benishu, kuri kamera turi kumwe na Pasiplo. Turi mu kiganiro nawe bivuze kwiki, aho nama ndabazaniye abatumire batandukanye, aho twama turabira hamwe ibintu vyinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero ndi kumwe n'umumama mwiza cane aberewe, twanajanishije ariko ntitwabiteguye. Umwe mu bamama rero baba ngaha mu gihugu cacu ciza c'Uburundi, asanzwe yubatse, asanzwe kandi akina n'amafilime kwa Sabasi. Benshi mushobora kuba mumaze kumubona muri filime zigiye zitandukanye. Ndibaza abakunda kuraba filime ndundi bo nyene bakimubona baca bahita bamumenya. Uwo munsi rero mushobora kwibaza ati: "None muri nawe bivuze ko iki muza kurabira hamwe iki?" Tuza kurabira hamwe rero ikintu kijanye na fiançailles, ico twokwita mu Kirundi umwanya wo kuresha canke kureshanya, niko numva nobivuga. Tuza kurabira hamwe rero ingene ibintu vyo muri fiançailles biba bimeze, ko ari n'umumama asanzwe yarubatse, asanzwe yarabiciyemwo, araza kutubwira vyinshi bigiye bitandukanye. Turaza kubirabira hamwe, ariko nawe muri commentaire urafise ico wobivugako. Ushobora kuba uriko urareshwa, ushobora kuba wararehejwe bigakunda, ushobora kuba hariho challenge zitandukanye wahuriyeyo nazo, ushobora kuba hariho ivyo washimye, hari ivyakugerageje n'ibindi bigiye bitandukanye ushobora kudusangiza muri commentaire kugira ngo bishobore kubaka abandi benshi bagiye batandukanye. Ariko imbere ko twinjira mu kiganiro, reka ndamusabe idondoro bihagije kugira ngo abakunzi bacu ba Roy TV bamenye ati two tuvugana nande, mbega ninde ariko aravuga ivyo bintu, kugira ngo tuyage muzo muriko murayaga. Turakwakiriye muri Roy TV. Ego, murakoze cyane. Amazina yawe kwita nde? Murakoze cyane. Je ku mazina yanje nitwa Inamahoro Diane. Inamahoro Diane. Diane. Ego. Murubatse? Ego, ndubatse. Murubatse. Inamahoro Diane yubatse hehe? Okay. Jewe ndubatse, mba mu Ngagara. Wubatse mu Ngagara? Ego. N'umugabo umwe? Umugabo umwe. Utagashirako? N'umugabo umwe n'abana babiri. Umwidondoro ndibaza urakwiye. Ego. Inamahoro Diane yubatse mu gisagara ca Bujumbura, quartier Ngagara. Ego. Akaba yubatse n'umugabo umwe, kandi akaba yaratewe iteka n'Imana yo mw'ijuru, akaronka abana babiri. Murumva yuko ari umupfasoni abushitse. Cane rwose. Turagushimiye kuba mwatwitavye muri Roy TV. Twizera yuko ikiganiro tugomba kugirana kiza kubaka abantu benshi bagiye batandukanye. Nababwiye tugitangura ko ikiganiro cacu kiza kuba gihagaze kuri muri fiançailles. Nawe bivuze ko iki dushaka ko mutuha impanuro. Hariho abakobwa canke abahungu ushobora gusanga mu gihe ca fiançailles ushobora kuronka abantu bagiye batandukanye, ugasanga uri umukobwa, ba Eric bariko barakoresha, ba Claude, ba Manuel n'abandi bagiye batandukanye, ugasanga urabuze amahitamwo, ukibaza ati: "Mbega none muri aba bose bimeze gute? Uriko arambwira ivy'ukuri ninde? Mbega no biraba gute kugira ngo sinzohave ngwa mu bintu ntazi? No bipima gute ko muri aba bantu bose uriko arambwira biri sérieux? Nobigira gute? Bimeze gute?" Turi kumwe rero n'umumama iyo asa nk'uwabiciyemwo kandi vyakunze, byagenze neza, akarushikamwo amahoro, ari nawe aza kudufasha. Turifuza kumenya, Diane, mu gihe uri umwigeme uriko urareshwa, uri muri fiançailles, ukaronka abahungu benshi bagiye batandukanye, kandi bose bakaza bakubwira vya bindi nyene, kugira baragukunda, bakakubwira bashaka kugushira mu rugo, mbega ni kihe kintu umuntu yoraba kugira ngo amenye muri abo uriko aravuga ukuri uwo ari we? Murakoze cyane. Mu bisanzwe, iyo umukobwa akiri muri fiançailles, mu bisanzwe uraruka ugakura, dufate indero y'ikirundi urayibona, ugakura. Iyo tubonye umuhungu utanguye kuja kukuresha, hari ubwoko butatu. Ndabikubwira ivyo naciyemo. Ivyo nyene nivyo dushaka. Urumva, mu bisanzwe hari aho umuhungu aza kukugerageza, ugasanga arakugerageje, wowe uri umukobwa ukaryama utumessage, ndashushe, ukumva neza ko washitseyo ufise fiancé bitesa, ushika naho utangura gutangura kubwira abavyeyi ko ufise umuchéri, ugire mariage. Nawe wa muhungu we yikeneye kwinezereza, wowe nawe ukumva ko washitseyo. Ngo n'umugwi wa mbere. Umugwi wa kabiri, urashobora kuba uri umukobwa, ugahura n'umuhungu, umuhungu akagukunda, ariko we ntumukunde, sivyo? Uyo muhungu wewe iyo agukunze, we ntumukunde, uramugarako, ukamugara, ukarenga wapi ugasigo yanje, umugabo yarakwimariyemwo. Urumva, rero umugwi wa kabiri. Umugwi wa gatatu, hari abakobwa bacagura abahungu bagufi na barebare. Urabibona, ni ukuvuga muri fiançailles hari intambara nyinshi, ugasanga ngo ugese igu yanje, ngo arirabura, nkunda w'inzobe, kandi ugasanga niwe Imana yakugeneye. Wowe ugaca wirukira ab'inzobe, ariko iyo yirabura ukamusiga inyuma, ari we kubereye w'umumaro. Ni ukuvuga muri fiançailles, ni ukuri ni intambara nini, ariko zisaba ubwenge. Zisaba ubwenge. Ati ubwenge bumeze gute? Nivyo, ntawishoboza vyose, ariko harabaho ikintu ciswe gushira ku munzani. Mbega uyu muhungu ankunda urukundo rumeze gute? Mbega uyu muhungu ari muri projet zo kubana? Wowe rero amaze kukubwira ko muzobana, hari igihe ariko araba n'ingeso zawe. Mbe wari uzi hoho muri fiançailles ko urugo rwa mbere rutangura kubakirwa muri fiançailles? Ukuvuga fiançailles, ni ukuri, ari umugabo muzobana, niho urugo rutangura kubakirwa. Niyo mpamvu n'abampanura abakobwa, iyo ubonye umuhungu akubwiye ati ndagukeneye uzombere mama w'abana banje, uca utangura kumenya ukuntu wigenza, ukamenya uko wubaka urwo rugo, ukuntu wigenza. Apana kwa kuta wewe Prosper, wowe urumva utangura ushibaguza utarushikamwo. Urwo rugo rero, nawe uze warugezemo, ntazobona ko uri umuntu w'agaciro. Tangura kwiha agaciro muri fiançailles. Ariko hari intambara, hari intambara zikomeye, ariko hamwe no kuba umukobwa yiha agaciro, biragufasha gushika ku ntumbero nini cyane. Ni byinshi cyane. Tugushimire cyane. Ikiganiro ni nawe bivuze ko iki mwumvise ko twamaze gutangura ko turabira hamwe fiançailles, ingene umuntu yitwaramwo, ingene umenye uwo bari kumwe ko ari ko bari kumwe vy'ukuri, atari umwe ariko aramuhenda, atari ariko karamuprofita. Oh, turi kumwe n'umumama rero vyakundiye. Nawe muri commentaire ushobora kuba vyaragukundiye, ukayigeramo, ukanayivamwo amahoro, ukagera imbere, ugatera imbere, ukubaka urugo rwawe. Ushobora kuba hari ivyo mwahuriyewe navyo, turashaka kudusangize muri commentaire kugira ngo abigeme bariko barareshwa nibabibona bazogira ati kumbe na mama naka vyarakunze, ibi yarabibonye, yavyitwayemwo uku, vyagenze uku, none ubu heraba bimeze neza. Turashaka rero umwe wese agira ico abivuze ko muri commentaire. Tukiri ngaho nyene, turifuza kumenya mbega ku ruhande rw'iwanyu, fiançailles mwayimaze mu gihe kingana gute? Jewe ku ruhande rw'iwanje, umushingantahe wanje, twakundanye imyaka 4. Mu myaka 4 tukagenda buke buke buke, kandi twe tuzinanye, ntazi ko azombera umugabo. Mugabo rero igihe kimwe turahura nyene, duhura ahantu gusenga ukuntu, arabwira yo, kumbe sigaye warakijije. Ndabwira ati, narakijije cane. Ngo yo, ngo Imana ishimwe, ngo ni ukuri. Rero icambabaje, reka ndabivuge, kuko ni akantu nahuye nako. Okay, gashobora gufasha umwe muri twebwe, je nawe ntibaze bahure nako. Mu bisanzwe ari igihe uhura n'umuhungu, umuhungu akagukunda utabizi. Jewe nje uwo twubakanye nkuze ntabizi. Uti vyagenze gute? Jewe narafata nkamugira umugenzi. Umunsi umwe rero harabaye akantu, ndagenda kuri église mbabaye, mbabaye umutima wanje. Ndamubwira naka, sishimye kumuvuga izina. Ati naka mukozi w'Imana, yari umukozi w'Imana nyene, numva ni umukozi w'Imana n'uno muzi. Ndamubwira ati ndafise ikibazo. Arambwira ati washavujwe n'iki? Ndamubwira ndafise ikibazo, mfise umuhungu dukundana, uyu muhungu dukundana, ndababaye, mvuye kumuraba, yantelefone ambwiye ko agwaye, aremvye, none cimitana amata. Nahitaye n'ivyapati. N'ivyapati. Nze muratanga keya, murabyumva, okay. Ndamuha keya Bugesera. Ntwara ivyapate, ntwara amata, ngo chéri, wa mu chéri wanje aragwaye. Ndagenda ndashikayo. Uzi ivyabaye? Nagahomera buno. Tubwire, ni sawa. Nisanze umwe nshiriye vya bintu kuko yambwiye ngo aragwaye, nasanze aryamanye n'uwundi mukobwa. Jesus Christ. Bibagira kugara umuryango. Urumva, natashe mbabaye. Naramwimariyemo. Niyo mpamvu ndakubwira, fiancé irimo urugendo rukomeye, kandi bisaba gukomeza umutima wanjye. Bisaba gukomeza umutima. Ndagenda, nshitseyo, maze kubona ivyo bintu, ndataha, ndarira amarira mu buzima ntari bwarire. Rero sinzi ukuntu rero ngiye kuri église, urumva ko naciye mpura n'uwo mutware wanje, ambaza icamundijije, nca ndamuha ya histoire mvuyemo Yabaye, okay. kugira ngo ansengere. Umva nyene bakoze Imana atuteza kubaha imitwaro. Arambwira ngo no, ngo ntumuhebe, ngo kirazira ko umuheba, ngo ntumute, ngo umwangaze. Wihangane, okay. Ihangane. Kumva uwo mutima wiwe, Imana yoba ishaka kuwurekipera wowe nyene biciye kuri wewe, ukamubwira ubutumwa agakizwa. Rero ntuce umuta ngo uko umusanze muri ivyo bintu. Ndavuga araciye intege. Numva ndababaye nyene, numva nciye intege. Sinamubwira oya, mukozi Imana, iyo si impanuro wari ku ahubwo wari kumbwira, je niteze ko ambwira ngo bivemo, ko niyo rero numva ashaka. Mu nyuma arandemesha. Vraiment, sintaha ndemye. Arangwa n'agafana, arambwira ati ndakwinginze, ntubihe agaciro. Ndataha kuko yambwiye ati sindamute. Ahubwo naciye mpindura sujet y'urukundo twarimo, sinamuhevye. Oya. Impamvu nakubwiye, harya urugendo rwo kuba kuzoshika mu rugo biragoye. Ce wa muntu ndasubira kuja kumuraba ubugira kabiri, mugabo nkumva amakuru kuri we, nkumva amakuru kuri we. Numvise nyine amakuru andemereye, ngenda kuyabwira. Pasteur. Si pasiteri, wa mukozi w'Imana. Okay. Ndabimubwira nti umukozi w'Imana, ari wo mushinga ntahe we wanje w'uno Uno munsi. munsi, Ndabwira umukozi w'Imana, uranzi ko wampanuye urya muntu sindamuheba, none rero uno munsi naho numvise amakuru ko afise uwundi muntu kandi bishushe, none nkora iki? Kumbe sinamenya ko wundi nawe yanyimariyemwo. Ijambo yampanuye yambwiye ati ndakwinginze, Diane, genda buhoro buhoro. Naraguhanuye kugira ngo aronke agakiza kubera wewe, ariko naho vyanse, musengere, ntucike umwandagaza, ntumuvuge, musengere. Ntego urakoze. Ndataha. Haheze umenga yari nk'indwi, aca arambwira ati umve ndakubwira, ati ndagukeneye. Ndagenda nzigagiramo impanuro isubire kuri vya bintu. Uyu ndagukunda. Ndavuga, kumbe wa muntu nanje narakunda abahungu bakijijwe. Apana buhoro. Narumva ko umuhungu akijijwe ari yabonye ijuru. Ambwiye iryo jambo rinyibagiza nimwe vya wa wundi w'inyuma. Ntiwabaye nka bandi bakobwa ati nzovyiyumvira, wahise wemera? Nahise nemera, kuko naramukunda mugabo. Ariko sindabimwereke kuko nari numva yuko Waratinya. Naratinya. Nari nibereye Eden no mu bikomere by'uwo muntu nakunda. Ewe, wa muntu dufatanye urugendo, dutanga gukundana, aho narasiba kugaruka, namubwira: "Mbabarira, narabihevye." Mu nyuma rero nca ndabandanya na wa wundi muri fiançailles, buke buke buke. Nukuri urumva urugondo rumazemwo imyaka 7 na mata ni ubuki, kandi urugo rwiza, birya Kristo yavuze, ni ijuru rito vraiment. Ariko urugo rutarimwo Imana rutari rwiza, nukuri ni gehenomu. Ariko nakubwiye, bipfira he? Bihera muri fiançailles. Urumva muri fiançailles rero, iyo muri fiançailles uwo mugabo akubwira ko agukunda, nk'ico gihe ambwira ko ankunda, naciye ntangura ndiyegeranya, urumva nyene ndaguma ndi umuntu ehe. Umva, uragenda buke buke, akubwiye ijambo aho gukunda, ukamera ukuntu umwubaha, ejo ugasanga wavyisanzemo. Rero ikintu numva notumira abakobwa bakiri muri fiançailles, je vyarakunze, ndashima Imana. Hari n'abandi bari muri urwo rugendo kandi abifurije Uwiteka arubashikane mu mahoro. Rero niyo mpamvu ndiko ndavuga n'abandi bari muri urwo rugendo, akumva akubwiye ngo aragukunda, menya ukuntu wigenza, kuko fiançailles itegura ejo hazoza. Ejo hazoza niwo hatangura nabi, no mu rugo bizokwanga. Urumva rero abakobwa bubu hariho abashaka kubona kumenga oya, iyo utarashika naho ushika mu rugo utegereza kuba musi y'ibirenge. Mu bisanzwe Bibiliya itubwira ko umugabo ari umutwe w'urugo. Ico urakizi? Urakizi? Ndacumva. Uracumva? Bibiliya itubwira ko umugabo ari umutwe w'urugo, nawe umugore urumva uri hasi. Rero no muri fiançailles, amaze kukuba aho ukunda, tegeza kuba hasi hakiri kare, hamwe bizomubera ikintu kidasanzwe no mu rugo, avuga ati: "Vraiment uyu muntu no muri fiançailles yari uku, uyu mugabo muzobana bimwe bidasanzwe." Ariko ndahanura abakobwa bakiri muri fiançailles bamenye ukuntu bigenza, kuko umva bigutegura akazoza kejo. Kandi iyo umaze kwitwara nabi ukiri muri fiançailles, ejo ugashika mu rugo ugaca witwara nabi, erega bwa bukumi wari ufise wajana kwa wa mugabo sibwo uvanayo. Ushika hanze wamaze kwitwa umugore, nawe mutaravyarana, ukava muri urwo rugo mukaho kantu, ushika hanze wamaze kuba umugore. Urumva niyo mpamvu umukobwa ategerezwa kwitwara neza muri fiançailles kugira mutegurire kazoza keza mu rugo rwiwe, kugira niyaruvamwo basi vyanse ko bibaho. Kristo niwe yubaka ingo, bisaba kuzubakira ngo ku rutare. Rero kuko watanguye gushinga ku rutare kare, bigufasha gushika nejo naho mwovana wumvise ko witwa igisubiramuhira. Ariko iyo wabiteguye neza, uguma witwa madamu naka. Niyo mpamvu abakobwa rero bakwiye gutegura ejo hazoza kugira hazobabere ruba urufunguruzo wo kubinjiza mu mugisha w'urugo rwiza. Tugushimiye cyane Diane ku mpanuro nziza uduhaye hamwe n'intaho dushingiye. Ivyo vyagushikiye ushobora gushikira umwe muri twebwe abariko barakurikirana Roy TV, ugasanga uri no mu minsi yo gutegura mariage, umukobwa waramaze kumenyesha iwanyu ko ufise uwo muzokubakana, ariko ukamufatira mu ikosa nk'iryo nyene bikakunanira kwihangana. Ariko murumva ko Diane ngene yabiciyemwo, ngene vyavuye biragenda, niyo ageze uno musi. Twizere ko bizoguma bigenda neza. Abariko baradukurikira bashobora kuba barahuye n'ico kibazo, nuko nawe mumenye ingene mucitwaramwo. Ehe, tukiri ngaho nyene Diane, turifuza kumenya uno musi hari abariko baradukurikira bashobora kuba bari muri urwo rugendo rwo kuzobana, bari muri fiançailles, abakobwa cane cane uno musi niwo turiko turahagararako, ugasanga ariko bose bariko baravuga ko babakunda, ugasanga afise nka batatu kandi bose muri bimwe yipfuza barabifise, kandi bariko baramusaba yuko bazobana. Muri ico gihe bikabonana kugira amahitamo. Mbega umuntu yogira amahitamo yisunze iki? Urakoze cyane. Mu bisanzwe amahitamwo wogira nakubwiye ni ukoresha ubwenge, nta buhinga ubamwo kugira ngo uhitemo uwo muzubakana. Twovuga ati ni Kristo aguhitiramo, ariko nawe ubigiramo uruhara. Ufise abahungu bashika kuri bane, batatu, bakubwira ngo ndagukunda. Ni za taille zawe zose ushaka. Yo, aho hantu ni intambara ikomeye. Wewe nawe umenya ukuntu uvyigenzamo. Ati uvyigenzamo gute? Urashaka kubona uriya muhungu akubwira ndagukunda uku n'uku n'uku, hakaba uwundi akubwira ngo ndagukunda uku n'uku n'uku, hagaca haba n'uwundi akubwira ati yo chéri, ndagushaka. Urumva, ugaca usanga wewe ujanywe n'amarangamutima iyo kumva ko uriya muryamanye ari we yoba umu chéri wawe wa vrai. Urumva, kubera babandi bateye kuba hari abakobwa bakunda kwibaza ngo iyo umuhungu mwaryamanye yakubonye ubwambure, ngo niwe azokubera umugabo. Ukabona rero uriya gukuye agutakaje ubukobwa, ubusugi bwawe. Wowe waryohewe kuko yabigusavye, ukabona umenga niwe muntu muzima. Hakaba n'uwundi aguha ama gift kenshi kenshi kenshi, hakaba n'uwundi usaba n'2000 akayakwima, hakaba n'uwumuririra ati "Oh, chéri, birananiye, ndabuze niki", nawe utuvuta akayakwima. Ari nk'uwo mpanura, numva no muhanura uriya muhungu adasesagura. Umuhungu aziganye uramukunda, kuko uriya muntu Okay, kuri basi kuri jewe ubwanje numva umenga urya muhungu aziganye ni umuhungu ariko ategura kadoza kanyu kejo. Ariko ya muhungu akunda ikirori, twagiye muri boîte, twagiye mu kabare, babaha amajari, babaha amarago, babaha ibiki n'ibiki, atanguye gusesagura ava mutarabana. Wowe wanezerewe muri fiançailles, sawa, biraryoshe. Mugo umenye niyagushikana mu rugo, azokwama agenda mu kabari ati mwese turunenga, mwese gutya. Uwo muntu kugira muzoronke aho mwishikana bizobagora. Ariko uriya aziganya, wamusaba 20,000, akaguha 10,000. Wamubwira nkeneye agasuko, akakubwira ati igisuko nangahe chéri? Ni 50 000. Oya, négocie basi kuri 30 000, kuko naguhaye 30 000. Yemere kurya kuko uriya afise ejo hazoza kandi arayafise. Umvise twavuze kuri bangahe bafise izagu zawe? Kuko abakobwa bo ntabwo bagikunda umuhungu akenye, ntibaki bakunda umuhungu akenye. Abavuga ati mbega ngiye kubaho gute? Ndagowe, mbega urya muntu ko ntwaye nkenye, nzobaho gute? Umva, ni bake basigaye bakunda abakobwa, abahungu bakenye. Benshi avuga ati nkunda umuhungu afise, kuko abona ko ejo atanzara agiye igiye kuzabamo. Rero uriya nawe asesagura, ashobora gusesagura mukazogera n'igihe co kubana, bimwe wamubonamwo vyanagabanutse. Mbuzi ko hari n'umuhungu ashobora gutira imodoka atayafise kugira kwemeze wowe umukobwa, ugaca yo fise umu type afise imodoka sha, yarambwiye ko afise na parcelle. Wumva wamaze kumva ibintu afise, ariko iriya modoka akayitira kugira kwemeze wewe, ugaca wiruka navyo ngo ndashushe, ndashushe. Oya sha, akariro gake. Wowe nimba ukunze amaronko, raba n'ukuntu ivyo bintu bikoresha. Ni bimwe nakubwira muri fiançailles, kugira ubwenge, ubwenge. Mbega uyu muhungu arasesagura? Mbega icamwa ukibona kizoba ciza kare. Mbega umuhungu arasesagura? Mbega umuhungu araziganya? Ukaja n'umuhungu iyo ni qualité nakubwiye y'abahungu biyemera, ugaca ushuha ngo umugore ngo arafise ibintu, aguma asesagura amahera hariya. Uzomugendeho buhoro. Ariko uriya muhungu nawe usaba 50 000 aguha 30 000, uriya uzogende nawe buhoro buhoro, kuko urya hariho intumbero afise. Hariho intumbero. Ndakanda gutera agakuru gatoya. Jewe umugabo wanje nigeze kumusaba amafaranga 100 000, ama 50 000. Namusavye 100 000, muga nkaca mbona umenga aranyanka. Nagiye kumenya ngeze mu rugo, kumbe uwo muhungu akarazanya kugira agure kariya kantu. Kumbe yashaka gushaka kuri uyu, kumbe n'utu yaradufise, kubera ziganye. Rero niyo mpamvu muri kuba muri fiançailles, genda buhoro umwige. Mbega umuhungu arasesagura? Mbega umuhungu araziganya? Mbega umuhungu akunda ama VIP cyane? Bizoguha kubona ejo hawe hazoza ukuntu hinjiramo. Apana kugenda wiruka. Ugenda buhoro buhoro, uko bukiye ko bwije ugenda. Ntawiga umuntu ushere ngo umushobore. Ntushobora kumwiga umuntu ngo umumenye. Umuntu harimwo vyinshi, umuntu aragutse, mu muntu harimwo ibintu binini cyane, ariko mu twa misi yose kugenda uraturaba. Okay. Tugushimire cyane, ariko imbere ko turangiza kino kiganiro cacu, tugushimira ku mano nziza uhejeje guha abakunzi bacu ba Roy TV. Ku basanzwe bari muri fiançailles bahora bibaza ko kuba batariko barahabwa amahera canke ama gift canke gusohoka n'ibindi bigiye bitandukanye, ku bari bazi ko ari défaut, murumvise ahubwo ko ari qualité, ko aba ari uwo muhungu mwiza, ari uwo muhungu azokugira ikimazi muri kazoza. Hari abahora babibona ugasanga bariko baravuga ati: "Eh, kumbe rero nta nkunda, ko atamfata neza, ko atamibi, ko bimeze uku, mana yanje tuzoshikana hehe? Umuntu atamfata neza nkiri iwacu, umusore ninashika mu rugo ko azongurira igitenge, mbega bizogenda gute?" Ariko tugushimire kuri izo mpanuro uduhaye, ko ubabwiye yuko ahubwo boba abagabo bakaba maso, bakazovyigako, bakabanza bakaraba: mbega abinyimye gute? Ni wa muhungu aziganya? Bimeze gute? Bimeze gute? Tugushimire cyane ku mpanuro uduhaye. Turifuza kumenya, imbere yuko ikiganiro cacu kirangira, turashaka impanuro woha abakobwa bariko baradukurikira, bashaka kuba bari mu rugendo rwo kuzokubaka, bari muri fiançailles nkuko twatanguye tubivuga, ariko ugasanga ni ukuri amahitamo akomeje kubagora, ugasanga ibyo bintu birahari, amahera arahari, ariko ugasanga umukobwa ntariko arayaronka. Kenshi bakibaza ati: "Mbega none nigera mu rugo azobima, bizogenda gute?" Abo nabo bagira inama yayo? Inama nobagira, ntagiye kure y'ivyo navuze, inama nobagira, ntugatwarwa cane n'ivyo aguha, ukabona nta bintu aguha kandi urabona ko abifise. Nico ko ndavuga, genda buhoro buhoro. Ndazi ko harimwo abantu bafite amahitamo abagora. Genda buhoro buhoro, ubanze urabe: mbega uyu mugabo, uyu musore, aya mafaranga afise, uriko uraraba, ndabona mbega uyu musore ariyumvira kugura n'agaparcelle tuzoba mwejo? Aya mafaranga afise, mbega ariyumvira? Ni bimwe nakubwira, ni ukuvuga ko nimba uwo musore afise ayo mafaranga, we nawe ukaba uyifuza, ukabona ntayaguhaye, mugabo ukabona ayafise kandi ukabona atasesagura no ku bandi, urababazwa n'umuntu ubona asesagura ahandi, mugabo wewe wamusaba akakwima. Uryo muntu uzomugiraho amakenga, ukundi uca usanga avuga ati: "Ah," gusanga muri wowe ntakwimva, ugasanga warakwimye aha abandi cyane, bivanye n'uko basi wowe usanga ntakwiyumvamo ufise n'uwundi basaba isesagurako, ariko uriya muhungu abifise, ukabimusaba akabikwima, urumva amakenga yiwe nayo. Ariko urya atabifise, nakubwiye amakenga yiwe nayo kumenya ko uyu muntu mbega turiko turaja he, turiko turava he. Mu bisanzwe ndakeneye guha impanuro abakobwa, ugwaruka, ntibatwagwe n'ibishobisho. Hari ikintu citwa, hari ibishobisho, ukumva umenga nyene inkundo wadishitsemo cyane. Niyo mpamvu navuze ati: raba uyu muntu mu ntango mutanguranye urugendo mugenzemo. Mbona ko ushobora gutangwa n'umuhungu akenye, agaca bironka muri couple. Urimuze kubona ko biba. Bibaho. Ugaca usanga wa muhungu muri kumwe arakubanira ntaguhe. Ni umwe nakubwira, urya muntu genda buhoro buhoro. Hari gusanga ariko akwiyumviraho intumbero nziza, ariko ategura akazoza kawewe n'abana biwe. Uriya nawe bikwima bifise, kandi ukabona n'abandi abibaha asanzaza, uragenda buhoro buhoro, uza gusanga ata kintu kizima hari imbere kiriyo. Tu gusa nta shuri, ntushobora, nta shuri bavyigishamo ngo wumve ngo wogira gute, kandi nta buhinga wokoresha ngo uhindure umuhungu muzobana, kandi nta buhinga wokoresha ngo umenye umuhungu muzobana gose. Ariko ikintu numva nohanura abajene, ndafise abatoya banje nanje ndabahanura, ikintu mva nohanura abajene ca kino gihe ni ukugenda buhoro buhoro, utihutiye ikirori, utihutiye mariage, ngo utabigize chéri numva no guheba oya. Tugenda buhoro buhoro. Ahubwiye ati: "Chéri, reka mbanze nguraka kugira kazodufashe." Vyumve ko ako kantu kazobafasha, kabera imbere, kabagirire imbere ingirakamaro. N'abana muzovyara, ugasanga bagize umunezero kubwo se wabo, mama, papa wabo yaziganije ubutunzi kuva mu busore, kandi ico gihe cose yiziganije atasesaguye. Rero ntushuhe no kumva ko ataguhaye ibintu wumva womuvako. Ataguhaye, wumva uwo muntu, wumva umuntu umenga uramwase: "Chéri, uranyimye amavuta, uranyimye gusohoka n'abagenzi weekend." Oya. Mu gihe utaragera mu rugo, genda buhoro buhoro, uwo muhungu umwige, ubone icyo afise, ukuntu agikoresha. Bizoguha kubona imbere: mbega uyu muntu arankunda? Mbega umuntu ntankunda? Bizogufasha kukubakira imbere. Oh, tukiri ngaho nyene, mbere ko turangiza, oh, hari uwundi mugwi nawo w'abakobwa ushobora gusanga ari kumwe n'umuhungu kandi akamwizeza ko bazobana, mbere bamaze no gutangura inzira ya fiançailles. Uriko urabiraba n'amaso yiwawe, ukabona ati: "Ni ukuri, ndavye ivyo ansezeranira, ndavye ivyo akora turi kumwe." Mbere akanagupresenta mu ma familles, akakwereka aba ni banaka, badupfana ibi, aba na bariya. Ejo ico yari ashaka gishitseko, agaca yigira. Ugasanga umukobwa uno munsi barahari kugira ati: "Narahemukiwe, kandi twari sanzwe kuzobana, mbere nari naramaze kubibwira umuryango, ariko yarampevye kandi sinzi ico twapfuye." Mbega abo nabo bobaha impanuro iyahe? Bopima gute umuntu ko ariko arababesha? Bobirabira kuki kugira ngo ejo muri fiançailles umuntu ace ubwenge, amenya ati ibintu bimeze uku, canke ariko aramenda, biba bimeze gute? Niyahe nama motubwira? Ni ukuri, inama numva nogira ugwaruka, urumva ugasanga nawe wewe nyene waramuje n'umuryango, ukamwereka papa n'uyu, ukamwereka famille, uyu niwe tuzobana. Muzobana? Oya. Rero guca ushira akadomo ko muzobana, icambere na mbere wirinde icitwa ubwambure. Erega umuhungu iyo umwamburiye mukiri abajene, ukamwereka ubwambure, bituma guhimba. Bigatuma guhimba na hahandi wamujana muri famille, n'ahandi wamwereka, akabona umenga uri umugore nk'abandi, ntaguha agaciro. Agaciro ka mbere ni umukobwa niwakiha. Nshuti, ndakunda umwana yiha agaciro, kandi ndahanura abajene biha agaciro. Nimba gusavye ivyo bintu, mubwira ati: "None chéri, ntunkunda? Singukunda? Ejo ntituzobana? Ivyo bintu nsaba tuzobishikako?" Ntuce wirekura ukaja kumwiha ngo kugira ngo ndabe ko nokomeza rwa rukundo, ngo niho woca ndongo yo siho mwubakana. Ahubwo hari igihe aguhimba bivanye n'uko yakubonye ubwambure. None hari ijambo bavuga ngo agaseke gafundikiye gateye amakenga. Voilà. Okay. Tugushimira cyane, Diane, ku kiganiro cyiza tugiranye. Ndizera ko abariko baradukurikira, cyane cyane abakobwa bari muri urwo rugendo rwo kuzobana, bari muri fiançailles, ndibaza ikiganiro tugiranye nibagikurikira barumvise ko harimo imitego myinshi, harimo ibigenda bibabaza, harimo kandi n'ibiryoshe, kandi watubwiye ko ari kugendana ubwenge. Yari nawe bivuze ko iki urafite ico bivuga ko ushobora kuba warabiciriyemwo bikanka canke bigakunda, ushobora kuba wari insolite wasanzemwo, ushobora kutuvuga kugira ngo batayi bawe rwaruka ruriko rurarukana ngo ejo aho bukera buca rugenda muri fiançailles canke muja kubaka urwabo, bamenya ati ibi bintu ni vyo gukwepa. Aratubwiye impanuro nziza ko harimo kwirinda kwerekana ubwambure, kwirinda kwizera umuntu hakiri kare, batangura kumwereka imiryango, batangura kwisanzura kandi haba hataragera. Murumva ko ivyo vyose ari ibintu bishobora kugenda bidufasha kugira ngo ejo hazoza urwaruka canke se abigeme bagomba kuja gushinga izabo bazoreke kugira ama échecs. No musanga hari benshi bababaye: "Je narahemukiwe." Ugasanga mbere baguhemukiye basize banaguteye inda, ufise umwana nafise se waramwizeye, wazi ko muzobana, n'ibindi bigiye bitandukanye. Mumva ko fiançailles rero ari kuba maso. Urafise ico bivuga ko ushobora kuba nawe waragiyemwo bikanka, ugeze mu nzira, mbega vyankiye hehe? Vyari bimeze gute? Urafise ikintu wotubwira muri commentaire kugira ngo ushigikire abandi kandi ndetse ubakomeze, urugendo bari mu rwa fiançailles ruzogende neza. Twari kumwe rero na Diane, ndamushimira cyane mwe bivuye ku mutima. Ku mpano nziza duhaye. Saba mama bose bohaka kubikubwira nk'iryo échec wagize. Ndizera ko ugiye gufasha urwaruka ariko baradukurikira, ugasanga yarizeye umuntu, ariko hari ikintu kigoye gutorera, ugasanga umuntu muzobana ari kumwe n'uwundi mukobwa. Ni ukuri wababaye hageze, amarira warize saa y'ubusa, uwo ari we wese yorira, ariko kandi urumva ko Imana yaciye igufasha, ucungura n'uwiwawe muzobana atakuryarya kandi asenga. Aba ari naco nipfuriza urwaruka ariko baradukurikira, haba umusore canke inkumi mwifuza kuzokubaka izanyu, ndabasabira ko mwohura n'abantu bamenye Imana, n'abantu bazi ivyo barimwo, apana abandi baprofitana babeshanya. Shimira cyane na cameraman Pasiplo yatumye amajwi n'amasanamu bashikira bimeze neza cyane. Ndabashimira namwe, kandi ndabasaba bataragira subscribe, mugire subscribe, mubande mukurikirana ibiganiro bya Roy TV, amakuru mashasha yizewe. Au revoir. Aho hambere hahise. Imutangwe muri Roy TV. Ibi byose tukaba tubikesha umutama w'amateka bita Roy, wubahwe. Hambere hahise. Icyo utarabona uterekwa no kuramba. Ngwino unyaragase duhurire muri Roy TV. Ibiganiro byiza muzobisanga muri Roy TV, amakuru meza muzoyasanga muri Roy TV, ibintu byose bigenda bisa muri Roy TV, n'ahandi uzosanga ibihangange atari Roy TV. Nyaragasa nshuti nduta muri Roy TV. Oh, aho hambere hahise twahuye n'ama TV atandukanye, Ubutabaza TV, ibica bigacika.